Na momento ku Aruba a sali for di Antias, meskos bo tin un matrimonio, ora bo divorsiá, bo ta parti bienes. Anto e tempu ei Aruba i Antias a parti bienes. Anto penshun ta un di un di e bienesnan. Añanan ku bo a biba na Aruba den Antias ta un bien. E momento ei a disidí ku tur persona ku dia 31 di desèmber 1985 tabata biba na Aruba, tur nan añanan ku nan a akumulá pa aov ya siendo na Aruba òf kualke isla di Antias ta bin pa kuenta di Aruba. Anto tur persona ku a yegi biba na Aruba promé ku 31 di desèmber 85 pero 31 di desèmber 85 no tabata na Aruba, nan añanan ta bai pa kuenta di Antias. Despues ora ku Antias a split, nan a pasa e gran mayoria pa Kòrsou. Esei ta pone ku ta un un lei e ta ku ta a repartí e binesnan ora ku Aruba a sali for di Antias. Nos ta mira ku e situashon na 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 Kòrsou pa loke ta trata e fondo di aov ta un situashon hopi fastioso ya einan gobièrnu ta pagando segun mi rònt di 25 pa 30 miyon florin kaba tur aña pa por paga e penshunnan i bo ta wak ku Kòrsou mas i mas ta tumando medida pa esnan ku ta biba pafó di Kòrsou pasobra un grupo grandi di penshonadonan di SB Kòrsou ta pafó di Kòrsou anto ta buska manera di Kòrta den nan benefisionan mas hopi posibel pa asina por redusí gasto pa nan por keda mantené e fondo na un nivel ku nan por sigui paga. Anto esei ta bèrdat ta ku esei ta perhudikando e penshonadonan di aov ku ta kobra efi Kòrsou pa ku ta biba pafó di Kòrsou. Aruba pa lei nos no por tuma e penshonado akinan pa ku SB Aruba. Pasobra ya e ta parti di lei, parti di e boedelscheiding i eseinan ta korespondé na na Kòrsou. E ta un situashon fastioso, nos ta komprondé esei, pero ta trobe na Kòrsou ta situashon di Kòrsou ta basta fastioso i nan ta tumando e medidanan akinan pa kontené nan kresementu di gastunan. Ok, pero mi ta mira ku na Aruba e hendenan ta basta preokupa ku es kos aki. Mi por I di manera ku SB Aruba no por yuda nada. No, SB Aruba nos no por hasi nada, e lei no ta permiti nos esei tampoko. Si lo tin ku lo tin ku kompensá algu lo mester bai kompens'é den den kuadro di un maneho e maneho soshal di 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 gobièrnu en prinsipio. Pero vanuit for di e fondo di aov nos no por Tuma e e tuma e añanan over pa motibo ku e lei no ta permiti nos awor aki nan.